Dia si Anggi? Jo, jo. Pete, so ujo. Anggi, dijou uda nangkin ho, alus i jolana. Olo nang uda. Aha i uda? Ai marroha di jabu i. Nangkin ahu pedok. Laho tu juma, nunga paleng ho mangan. Laho tu juma, unang hududuk ho. Laho disi, laho tu juma. Ngong disi ho. Olo uda. Laho da uda, dohot nang uda. Laho. Ai boasa ho songon i tu Anggi i? Ba lomokku. Ndang asi roha mamereng si Anggi i. Ndang adong. Boha? Adong urusanmu si? Sapala, pala ma jabu i si ai, si Anggi. Nong son. Ai boasa songon i ho? Molo ipalaho ibana sian jabu on, ndang adong annon tempatna. Ba lomokku. Aha urusanmu si? Adong urusanna, ibana anggingku, omakna kakakku. Jala i? Jala i aha? Hah? Jala i aha? Jala i aha, jala i aha? Na mangalo ma atami, gi mangalo babami gi, cuk, tampar hun son. Ho, iboto ho do, ndang adong anakta. Jadi baen ma i si Anggi i gabe anakta. Ndang asi roham mamereng ibana, ndang adong be bapana dohot omakna da, sai iboto ho. Mangalo babam. Emang mangalo do au, molo so pas. Sapala, laho di jabu on. Olo laho hami da. Mangalo ho. I do, boha roha? Iye. Di ma ho kan? Laho. Hansit Neo ma bapa, boasa ma tompanmu laho, gabe taraha do iba dison, tersiksa iba halak na muda an. Hatop laho tu Jumat dung ingkon hatop manunci piring, songgaki, di ma sude. Hansit Neo ma bapa. Masih laho. Nga mate ingkon semangat. Bapa, oma, boasa ma tompanmu laho? Gabe marsingkor do hami dison. Na tulang i pe sai jungkat tu ahu. Karejo do iba ale. Idokkon ma ndang karejo iba. Si Anggi pe ndang huboto songon dia imana di jabu inang uda i. Mase laho bapa. Ale tahe, ingkon semangat do ahu. Alana ahu nama natuatua ni si Anggi. Alana ahu do tadingkon ho ma. Ingkon semangat do ahu. Sehat ma ho di sandangki. Masihol do Sai nibiayai ho mangan ho ison ho, gogom so adong. Patok pe mulak ho. Lasak ho. Anu sai ho ison. Patok pe nangku mulak ho isi. Pahatop. Holan na manusai, lot ma laho, sai tanggungon mangan isi on, mangan sai gogo. Ema, na tama si Anggi. Bapa laho. Ba ndang boi tong songon i da. Ingkon hita pasikola do ibana sahat tu kuliah. Ba, di mana pasikola ibana? Ba ndang adong asi roham tu ibana, ndang adong omakna da, sai boto. Ba? Sai ba, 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 ba. Ba lomoku. Aha lomomu? Ba palaho. Ba ndang boi. Palaho tu jabon. Ndang boi. Atau palaho? Baik. Ba hami na dua laho. Laho. Olo. Asi roham tu ibana, ndang adong omakna, sai boto. Ndang adong, ndang adong. Ndang adong hasilku. Emang so adong otok-otokmu da, sai boto. Ba palaho ibana. Ba ndang boi. Uda do, ndang uda. Au ma laho sian jabu on. Ndang boi. Ba. Jabu, jabu. Ba. Ndang boi, ndang boi. Jabu, jabu. Ba. Ndang, ndang. Ndang boi, jabu, jabu. Ndang boi, jabu. Ba, jabu. Ho, ho ma laho. Olo, au pe laho. Laho. Unang ma uda, au pe laho sian jabu on. Ba, ba, laho. Laho. Ndang boi, ndang boi, ndang boi. Ba, ndang, atau ho, ambil dulu laho. Olo, siap ma hita? Siap. Olo. Ndang boi. Mardalan au marsada-sada, laos dilanglangi do au. Sirang pe ito i, manusai sude songon i. On ma tingkina inang, na ingkon laho ma au tu parjalananki, borhat nama au maninggalhon sude hinaholongan di rohangki. Dipaborhat ho au mardongan poda i. Pos rohami na sai hupeop do i. manaolaho. So adong hepeng, nga malebe ahu on be. Boha nama on bapa? Dia ma na ahu laho? So adong be donganku. Ba, oma. Ramoti jo, dongani jo. Boha nama on bapa? Oma. Bapa, dia do? Sehat do naeng ho isan? Nga boha naeng nasibmu? Ro tu anak cina i, na so marbapa do na so maroma on. Di dia nama ahu laho? Bapakku pe so dison. Lanjut nama perjalananku. Male ahu. Tu dia nama laho ahu, oma? Ndang adong be situjuonku. O inang, pangintubu, o inang na uli basa. Dek, dek. Kamu ngapain di sini? Natuatuangku nga mate dua jaka. Jadi di jabu nantulangku do ahu tinggal. Hape nantulangku sai jungkat tu ahu, Kak. Nga dipalaho sian jabu. Jadi maksudhu, naeng mangaranto do ahu. Alai ndang huboto naeng tu dia ahu, Kak. Age tahe. Kalau gitu, ayolah dulu ke rumahku, biar makan dulu kau. Biar nanti kita cari kerjamu, orang baiknya aku. Tung gomos do inang, Mauliate da, Kak. Tunggu sebentar ya. Iya, minum lah dulu. Makasih ya, Kak. Nion ma jabungku. Sahalakku do tinggal dison. Annon molo ndang dapotmu dope karejo, dison ma ho, boi do ho dison karejo. Ala sahalakku do dison, boi do mandongani ahu ho. Asa adong annon na pujabu, na mangapel, na mangalompa, boi do ho tinggal dison. Molo adong dope niatmu sikola, boi do hupatammathon ho sian kuliah. Mauliate da, Kak. Alai adong dope adeku, Kak. Rencanangku kan, naeng mangalului karejo do ahu, asa boi hupakuliahon tong imana, Kak. Olo, huantusi do i. Annon molo adong rejekingku, boi do hupakuliahon hamu na dua. Mauliate da, Kak. Antong molo songon i, maride ma jo ho ate. Asa hira na segar. Mauliate da, Kak. Sepertinya dia orang baik. Semogalah, karena kata orang-orang, kalau kita membantu orang yang tidak memiliki orang tua, berkat kita menjadi bertambah. Oh, kusiapkanlah dulu kamarnya. Aga jo, maradi ma jo, nga male ahu. Boha nama on, nga male ahu. Mardalan ahu marsadasada, laos dilanglangi do ahu tarluhunluhun manetek iluk i dainang. Ndasian mata marningot langkak i dainang, laos so marujung. Eh, kenapa kamu? Nga male ahu. Hah? Maksudnya kamu lapar? I do, Kak. Asal kamu dari mana? Sian hutahuta do ahu, Kak. Kamu ngapain di sini? Ndang adong roha donganmu? Ndang adong donganku, Kak. Laho mangalului karejo do ahu. Omakku nga mate dohot bapakku. Ahu na tinggal do i jabu namudangku rap paudangku. Hape nga ipalao be ahu, jadi naeng mangalului karejo ahu. Hape lak so marnarapot dope. Age, amang juga e. Jadi, eta ma tu jabungku, eta mangan hita. on, berusaha pe au, lului pe karejo.